Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 18 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar BJPr hókumotor toiyari Rohingya ókkolore decóttun nelaibór. Arkan State Mog hátiyar duje dhayor intanet estemal gorár toiyari. Rohingyar hátiyar dóriyar ARSA r elan, Rohingya ettefak óibor. Malaysiar ASEANor boithókot NUG r perecan militari sáza dibor. Israelor hámla, Siriya decóttar luksan. Militari kaunsilor toiyari Mogore estemal gorí Mog hátiyar duje dhayor hélaf abas tulibor. Pakistan Imran Khanore zelottún eri dibor híbar fuaindor hórtalor toiyari. Rohingyar fuar talac, maa bafor sinta. Indian Prime Minister Modir hókumotor BJPr furan Chief Minister Baghel torfóttun héndilla Myanmar, Rohingya, Bangladeshi, Pakistani, héndilla beca beci bekanuni India modé ai lamba thaim foijjonto táke de héndilla maincóre dóri ana wafes durai no dedde héndilla halotor uore ehónor thaimor modé BJPr hókumotore hosorbon diye. Ehónor thaimor modé héndilla Arkan State ot de Myanmaror bútottun genocide óiye, India modé toitta refugee halotor modé asé de ei Rohingya ókkolore bekanuni India modé táker goille buli hoi mamela diyé na, e manúic ín dóri ana wafes foóñsai dibolla buli BJPr hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtine India modé asé de e Rohingya ókkolottún tákonor modé beca beci muckilor halotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtine héndilla Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun ziyán West Bengalor modé asé de Chief Minister Mrs Mamatar torfóttun héndilla Rohingya ókkolore West Bengalor modé zaga der buli hoi BJP ye West Bengalor Chief Minister ore noiya ekkán enzam diyé na búrottún háraibolla de héndilla búror beca beci power ore faibolla buli BJP ye kucíc goredde yían honó halotor modé kamiyab óito no dibo buli yó West Bengalor Chief Minister torfóttun elan goijjé. Indiyat asé de Rohingyalla halot beca beci hóraf buli yó hoiyé. Yían óiye de Indiyar report. Myanmar Arkan State or modé 2023 lóti cúru gorí internet de mobile line hóde íba no tákonor zoriya Arkanor modé asé de manúic ókkol beca beci dukkór halotor modé mukabela gorá forile yó ehónor thaimor modé Mog hátiyar duje dhaye cóorore kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor modé zibá fura duniyar sobse amir tuangor Elon Muskor zibá Starlink network hóde íba Arkan State or modé Mog hátiyar duje dhair torfóttun héndilla kessú public ore héndilla góntar modé 2000 uore foijjonto Bormati hosta gorí de héndilla estemal gorí fare de torika loine Starlink network hóde íba dizar ar public e estemal gorí fare de híyanor fúañtine. Yar age guzori giyé de íbar modé góntar modé 10,000 uore foijjonto Bormati hosta gorá foitto, ehónor thaimor modé fottí zonor hañsé Starlink network hóde íba Mog hátiyar duje dhayor hátor modé foóñsai de híyanor fúañtine. Héndilla 1 góntar modé Bormati 2000 uore foijjonto hosta óile yó manúic ókkole internet hóde íba estemal gorí fare de híyanor fúañtine. Muúmikká héndilla beca beci manúic ókkole internet hóde íba estemal gorí faribólla buli toiyarit loibó. Ehónor thaimor modé Arkan State asé de manúic ókkole muúmikká internet estemal gorí fare de héndilla cúzug ó gorí di zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r héndilla zibá commander or nisor modé ham goré de Molana Burhan sáfor torfóttun héndilla Arkanor bútore ehónor thaimor modé nizor hókolla, nizor right olla azadire faibolla buli zalem hókumotor de bagi dhai ókkol loi lamba thaim foijjonto lorai gorí aiyé de híyanor modé nizor hók fa foijjonto. الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين، إمام المجاهدين والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. رواه مسلم. Aziya 17 tarík, 7 mac, 2025. Aññí onorár bái Cék Burhán, tamám Ruáingga koumor muúntu házir óiyi, kessú zoruri hotá loiyóre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára fura Ruáingga koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár moksód, ibár target, ibár mehénnot, ibár kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré di félaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáttu yián kucíc accíl dé, Ruáingga koumor bútore zedún sóhi Ruáingga koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uiththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruáingga koumolla buliyóre amon edde cánti kaim goríbolla buliyóre ham gorí zaibólla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yiáno onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yáyo mor Ruáingga báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sáfe dawot dil, añárayo fítino ehón fura Ruáingga koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibok, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumor azadilla buliyóre sóhi toror uore guruf ókkol asé, añára beggúlin, añára beggúlin lilla filla Allar waste ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáallah, summa incáallah, e fura Ruáingga koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Ruáingga koum ibá zalemor zulumottú najat faibó. Etálla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibólla buliyóre dawot dir. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré hotá yián zanai dibolla buli sair. Yián ki buli hoilé, onorá Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoói faróne? Ze woktór mazé Ruáingga koumoré Arkanor zominottí zalem ókkole zulúm goríyoré neelai dil, e woktór mazé Ruáingga hondilla accíl, onorá no zano? Ruáinggattú kessú no accíl, no hoor accíl, no soru saman accíl, no hána fina accíl. E thaimor mazé zettót Ruáingga koum ibá dorbodor óiyoré Bangladecór mazé híjorot goijjé, e wokto ibár mazé Bangladecór sórkare ar Bangladecór mumen pablik báiyainde e Ruáingga koumoré modot goijjé, sáhara diyé, hána fani diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yiánor cúkuriya onorá fura Ruáingga koume goríyoré furai no faribá. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór mumen pablikor cúkuriya añára goríyoré furai no fari. Alhamdulillah, fura koumor, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár uore fura Ruáingga koumor dua asé. Cúde Ruáingga koum no, duniyar kun kunor mazé zedún niki mumen báiyain ókkol asé, itaráro dua asé. Allataala hókkor sáñte sáñt táke de. Allar húkum sára honókkan cis ói no fare. Allaye incáallah asan gorí dibo. Yar baade ze sórkare Ruáingga koumor cántilla bóliyoré, Ruáingga koumor amanolla bóliyoré báfiyoré ham gorí zar, fura Ruáingga koum ibár uore mutmoin, ibár uore itminan. Ar añára Fura Ruáingga koumottú añárar amir, añárar lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibálla óite ar Bangladecór sorkarolla añáráttu becá-becí dua gorá foribó, hámica dua gorát táka foribó. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré ar fura duniyaré hotá yián zanai dibálla buli sair. Yián ki buli hoilé, Ruáingga koumor bútore kessú kom faham, obuz manúic ókkole dhoilla bodhoilla, noya noya torika ókkol loiyóre kucíc ar mehénnot gorér. Mehénnot ki gorér buli hoilé, Ruáingga koumor mustokbeloré borbad goríballa, Ruáingga koumor mustokbeloré hóraf goríballa. Fura Ruáingga koumottú ar fura duniyattú manúic iínoré zani luwa foribó. Tóile mustokbeloré ki hóraf goittó saádde buli hoilé, yián ki buli hoilé, aziya e din iínor mazé, din iínor bútore social midiyar mazé aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre ekkán 5 minit 18 sekend wala ekkán kilip social midiyar mazé nelai diyé, aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre. Yián bilkúl golot, yiánor honó hákikot nái. Honótte yián Cék Burhánor abas ói no fare. Zetará iín gorór, yiánor zoriya koumor bútore incáalla, summa incáalla, honó kisimor forók no foribó. Ar Bangladecór sorkare yó, Bangladecór sorkare yó yiánoré bicí bála gorí buzí fare. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré óite ar fura duniyaré yián zanai dibálla buli sair. Zedún añárar ARSAr lugu lagaiyóre, añárar ARSAr nam estemal goríyore, zedún lekáleki gorér, iínor honó hákikot nái, iín loi añárar loiyóre honó taalluk nái. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré ar fura duniyaré moidani morkozi cúrar húkum loiyóre yián elan gorí dir. Yián ki buli hoilé, añárar ofícali spokesperson ibá, ibár uggúa ekón kúla zaibou, ibár mazé añárar torfótti hár ekkán cis lama zaibou. Lékin ibá baade oinno mikkáttu zodi honó cis laimmé de óite gelé, yiánoré kobul gorá no zaibou. Onorá Ruáingga koumottú yiánoré bála gorí buzí luwa foribó ar siní luwa foribó. Yar baade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré ar fura duniyar maincóre yián zanai dibálla buli sair. Yián ki buli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór sorkare e Ruáingga koumoré ettefak goríballa buliyóre, Ruáingga koumor azadilla buliyóre, e rifuzi kemor mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér, ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla buliyóre toufik douk. Añára ARSA yó itarár fúañre hámica sáñt tákiyum, hámica sáñt diyum, incáallah. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foijjonto ARSA hoóde dái íbattún mukabela gorí zaibar asé buliyó héndilla Moulana Burhánor torfóttun elan goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla dec bidecót asé dé Rohingyar torfóttun ettefakor sáñte miliyóna nizor Arkanor zobinor hókolla ham goríbolla dé héndilla forók dé hínsa naforot nogoríbolla buliyó ARSA r commander in chief or torfóttun beggúnoré aros goijjé dé híyanor fúañti Arkan state ottún genocide dé kotole am zulum hái Bangladecót foóñsai dé e Rohingya ókkoloré Bangladecór hókumot dé pablike modot goijjé dé híyanor uore yó ARSA r torfóttun cúkuriya gán toitta hókumot chief advisor Doctor Yunusor hókumotoré yó adai goijjé. Muúmikká Rohingyar hókolla buli hámica lagatar modé defense gorát tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé ARSA r report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Malaysiar rajdán Kuala Lumpur modé ASEANor boithókot mocora goijjé dé íbar modé Bormar military ókkole decóttar uore kún hórabi zulum dé kotole am dé decóttar zimmadar ókkole bon gorí rakí dola óito nodé dé híyanot ASEAN decór torfóttun military re saf diya foré, dóra foré dé héndilla torika loina action nolodé híyanor uore NUG r hókumotor toitte President Duwa Lashi r hókumote beca beci sinta de perecani zahér goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla ehónor thaimor modé NUG r hókumotor hottún Malaysiar de ASEAN re dorhás gorí military re sap dibolla de. Ec foijjonto military ókkolore ASEAN decóttor hottún honó ekkán sap no der. Héndilla bútujja aró beca beci military re bol de héndilla yó lot fadde híyanor fúañtina. Héndilla ar sairottor hottún ASEAN miliyena decór bútore fañssán corot loi mili ham gorí zaibolla dorhás goijjé de híyanor uore NUG cúkuriya gán adai goríleyó, lekin Bormar military ye 2025 December or modé decór radar bút gorí zaibo hoddé híyanor modé ASEAN decóttor hottún zeddúr sap diya forer héddúr no der buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG BBC report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor hottún Siriyar rajdán Damaskar hoddé zaga híyanor headquarter modé Israelor hókumotor hottún drone de missile loi hámla gorónor zoriya 40 zon hañsé foijjonto jan zagói de, héndilla zohómor gáli loiyóna héndilla sair zon hañsé foijjonto Siriyan decóttar moot óiye buliyó Siriyar hókumotor toitte President Ahmad al Sarattor hottún perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañtina. Siriya de Israelor bútore larái no óibolla buli ceasefire agreement razi robot óilde héndilla mamela híyanore kanunor hélaf de duniyar kanunor hélaf goijjé buli hoi héndilla insaniyotor hókor dháiye Israelor hókumotore hosorbon diyé de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé héndilla Israelor torfóttun Iranor uore de Siriyar uore hámla goríbolla beca beci planning lodde híyanor fúañtina. Siriyar rajdánir modé headquarter ot hámla goijjé de híyan Iranor uore foijjonto luksan gorí de héndilla torika loi hámla goijjé de híyanor fúañtina. Muúmikká larái dhoóñr ói zaibo de héndilla perecani loi mukabela gorá foribó buliyó hoiyé. Yián óiye de CNN report. Arkan State ottún larái hálotor modé héndilla Mogor dháiye ókkol Yengong ot zai táikke de héndilla Mog ókkolore military council or torfóttun dóriyana zibá Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijjé dháiye ókkolore no saibólla de hítarar hélaf hórtal goráibolla de ar hítarar hélaf abas tulí zaibolla buli military ye héndilla Mog ókkolore Yengong or modé dola gorí beca beci sap der ar héndilla bútujja Mog dháiyor hélaf abas tulíbolla buli hotá ókkol hoódde híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé héndilla kissú Yengong or modé fulic military dháiye ókkole thiañ foicá háiyona Yengong ottún Arkan State or modé saman foóñsai de híyan kanunor hélaf wafadari héndilla beimani goijjé buli hoi military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla Arkan State or modé saman foóñsai de thiañ foicá de héndilla beca beci gúc hái de héndilla military ókkolore mootor sáza de héndilla beca beci ziyól mari sáza de zaibo buliyó military council or torfóttun elan goijjé. Arkan State or modé modot no foóñsaibolla elan goijjé de híyanor modé modot kiyólla foóñsaibo buli hoi military ye hítarar uore sáza hókum goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Pakistan PTI r furan Prime Minister Imran Khan ehónor thaimor modé 72 bosóror uore foijjonto boc loiyóna ziyólor bútore dazonor uore foijjonto bosór loi mukabela gorá foredde íbar modé aiyédde Ogostor 5 tarikor modé ziyólor modé 2 bosór furaibó de híyanor fúañtina. Imran Khanore ziyólottún eri di zaibolla buli híbar fuain British UK Londonor modé asé de zibá Suleiman Khan zibá 28 bosór, Kasim Khan 26 bosór, hítara yó muúmikká Pakistanor modé muúmikká fura Pakistanor bútore hórtal gorí zaibo de híbar modé híssa loi asé buliyó héndilla Pakistan Imran Khanor fuaindór torfóttuno elan goijjé. Muúmikká fura Pakistanor bútore Imran Khanore ziyólottún eri dibolla buli Ogostor modé beca beci dhoóñr hórtal gorí zaibolla toiyarit loibó. Aró fúañtiyona zoldi Imran Khanore eri no dedde óile decór bútore beca beci mukabela gorí za foribó buliyó Imran Khanore saá de héndilla maincór torfóttun ehónor thaimor modé hókumot asé de Prime Minister Sharifor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Pakistan report. Bangladec Cox's Bazar kemor modé tákito de zibá Rohingyar student zibár nam Anuar Shah, bafor nam Muhammad Hussain, maar nam Romida Khatun. Aziya Muhammad Shah hoóde íba maa bafor torfóttun kemor elakar modé tuwai lot no fadde hálot loina perecanir sáñte Arkan Times midiyar modde híbar family torfóttun aros goijjé. Anuwar Cáh hoóde íbaré Bangladec Cox's Bazar kemot elaka de Bangladecor area saidor modde honókiye lot fadde ar dekédde óile ma bafor hañsé hóbororé zanaibólla de ar duar aros goijjé. Ze honókiye Muhammod Anuwar Cáre dekédde óile hóbororé zanaibólla buli uggúa telefon nombor diya giyé, nombor óiye de 01834653252. Nombor ibát hóbororé zanaibólla buli ma bafe entezar gorér. Zibá uggúa ehónor thaimor modde student lekáfora goré de héndilla uggúa iskulla fua buliyó hoiyé. Yián óiye de ma bafor sinta futor talac. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.